Hai rok norok bahai tongbai khakhayo norok joton kaham tongbainu tai norok nai tongo kok borok kothoma YouTube channel haiding hangke tongte kok borok kothoma kaisa salainu khoroksa neta belai neta kotor bo kaisa ashromo thanani hinai muju manjakha tamni bagai ashromo thana hinmale arok khorokta sadu tongo tai ak sadu ni mung belai kheno tai salaiyu tamhuni salainke belai kheno mung kajaga sadu je jaga pon thangsiri a sadu ni khobor mango je jaga pon thangsiri a sadu no mang tarif khlai leyu prosongsa khai leyu hingka hangke bo salsake wansuka angbo o ashromo thangai o sadu bai malai nei sini hinai bo gari bai ke tai bini security guard no logi talangai nai bo a ashromo nanyani hinai thangka tai a ashromo ka sikon sanok tongo a nok bisingo a sadu bo tongjabu tai sirngnai rok bo tongjabu bo tai phorongui tongmani jorao o je neta kotor thangai nai soguyu neta kotor rok hingkangke tamo boptin nai hingkangke boroni loi hingkangke je jaga bo habuyo hingkangke bono basa sogui nai bono khulum kahnai nai bono swadat mane bono lam sognani musungjagu ya boni obasangko omtinyo je kono jagao neta no nukha hangke basa uinai lam sogui khulumui bono jotno khlai tubuui asugrunani abongkha neta rongni obas sengui thangka gete a ashromo thangpor hungna tamongkha hamale bo bini security guard koto rongno talang thangai bo ashromo habnani thangka te habnani thangka hangkano habaini thangoi nugui khebo nugui male kise misa serai rongno teinai lamthai azuk lainai je sadu bo serai rongno bujogui tongo kokka hamsai tongo tai a jagao neta habai thangai sogirikya te abose a sadule nukphuno nugya sekese a neta no khelkhayeka tongo tai neta belenyo saisung opman hangjaka tamni bagi himale bara habai ka hangkano bono khulum sogane tai asuna jagara sogane abo bo loi homni khaijama ba arabo omhayenyo ngane hnanyai o neta kotor thangmani si abose bona sadu khel khlaite haike tongkha tai aproke o neta joli jaka je asake oro o ashram phaimani asake ani opman tai saduno bo sungna nangka sadu baba nunganu da sini ngangke sadu baba derek sake bini na singnakya sini uni hingka ngangke asa sakano bo ayang phurungtani se ngui tongkha ngangke nunganu tang khel kom haini sadu baba na sungka ngke sadu baba saka tongradi nung amai malanya phagengke nung bai kesang na malayanu tai nung ana tekse somoi rena nangnai ano phurungmani te sarap sangke somoi pasinai aboni pore hingkeno nung mai malai kok kesang salayanu hningai ba neta no saka ei neta belai khena joli jaka hori angla bunyar ko thangka ano yak jor khlayo ha lamsogo khulumsogo onek jotno khayo oro sadu baba motam sadu baba mo anu tini ko jotno khaya bo belai tebo joli jak thangka tension thangka khelso kom aporke bo hangka nung ang saboi sini ang khoroksa neta nung tamo gyan kerja boba heborok ninara phaitong nung abno jotno sung khanyering ya odre porthak koto khabo nung nonala ang tamni wanso phaimini je nung asaka sadu baba nung asaka borok kaham nung nini mung belanyo kaham nung tonasana ni kereng phurungna kereng hninyai bebak jagano nini ko mung pisarjak abon bagasi anglai nini mung khanasi nono nanya phaimani tawung no phakya tamo nung anu kheljudu khlaya nung anu samung nang theke kok sawo hai hninyai nungba palkhaya sadu sebla nungba ekdum tongna ringya sebla tangkhe binara srngui tongkhai bekya yo srngjanai rok norok buhinadi o sadu nongno sudu rangri lob bini manchorman lob baise bo nongno hake buka snamoi phurngui tongkha norok binar tapori phaidi aba heroke
ungkono charairo no bo saka taya sadu no bo belek no neta ko kinani nangkha taya aproke sadu bo muni shuru khlani saka hingka hingke bo saka nung je sa aproka neta hingka nung ang je no hmani nung khana je tong hnai neta saka sabrong kono sadu derik saka munege bineng naharka nahapur hingkano je sadu saka aw neta babu ang nung tamo hingka nung tam saka ang bebang no khnai tong tamo ke ano taki hisap somoyang nako osrai no pori painani aboni pore se ang nang bakok sai mana himinai neta no saka samani bisingo puno nung tamo zolna ringeda oba heroke neta porson khai puro keno bosaka nono ang tamoni joli nai ni sadu saka nono ang tamoni joli nai nung ano kunpuno ang abahai ngya tai nono ang to borok kaham senugo nung ano podre pot humpuno ang nono kun senugia nung to borok kaham no gangke nung nini jagawo nung tongo tai ani jagawo ang tongo or to kuno somasya kerei je nini tomong bai nung ani tomong bai ang ani shair jak ngano bele wana jaka o saruba oba haise bula tamni koksa bo palamaliya tai bo apro kisa muni suru kai kisa tong jama hingka tai apro kano bo ajaga ni malai ako nyai bo phaiya phai ni bo tong jama ke phaiya tai bu pha bake malai phaiya tai je leader ni bu pha no sapanya ni nangka muni suru khlai babu ang tini obahai je sadu kotor bai ang malai phaiya ni muni suru ke sapaya tai abake malai masa akotna saikhnarka sadu anu khel khaya yak jor khlajugya lamsu yangka ang jolika olo sadu anu tam hingka hamale nini jagawo nung ani jagawo ang hai hinise banu sai rohor ananyai bo tongthoja ma ge muni suru ke saka tai apro bufa saka sadu nono hai ni samani abo nini kahamni bagya hani beslan saka nini jaga nung ani jaga ang hani samana abo nono kaham sai rohmani ya nung abo kaham ke busi maya ku tangi himale nung asake je bono boson sidra khuk sidra ke nung bono asake hengka abo bo aboni utor sonono riru baker kahangke nini jaga nung ani jaga ang boto kok nono kasepuna hime saya bole abagaino bohko borok kaham sajagi thangka tai ne kot masikun sano seng khnawoi tamo serngjane man hengke obono tahukte বহুত chong baksa অহংকার রংজাগৈ সাক সারনো তরজাগৈ পদরে পড়খে খুগলাইনি থামজি কাজাগৈ কগলাই জামানি রক দঙ্গো তাই সিং আবনো অমাই থামজি রক সিনি সাগ বেলাইনো হামিয়া তাই সিং অমাই থামজি রং जों नरितन माहांके सिनि सागनि बागै बेलाइनो सावो ताई आसक सावैनो नर जतन काहाम तंगदि ताई सोया करे आनि कबर पठमा YouTube चैनल न नायै लाइक कमेन्ट सब्सक्राइब खायना तापदि ताई नरक अबाय सामखलाय फुनुदि जे नंनि तमनो नुगै जत लोकरक मा सोरना आसक सावैनो जतन न हामबाय।